I've beaten your associates of the empire, fair and square. And I've done it in so many ways. So I'm telling you this, you, your king of pro wrestling title will be no more. I, Tangaloa, challenge you. Any way you want your ass whooped, I'll do it. And I will strip you of being the king. Fucking hell. Look at this shit. I want this shit on my back. I can't fucking sleep at night. This is what Gabe did. Fucking hurts. But I'm still here. Still fighting on this tour. And here's how many times I get my head kicked in. And my arm's pretty banged up from Zach yesterday. That makes the sleep worse as well. I'm still here. I'm still finishing off the tour. No matter how many times these guys fuck me up, try to take away my arm, try to take away my neck. Fucking, what's next? Come on, please. I invite it. I invite all of it. Because no matter what you do to me, I'm still gonna come back. Fuck. Hey! そうまでしておい、この KOPW が欲しいか。そりゃそうか。このベルトさえあれば、キセバみたいなしょっぱいレスラーでも一気にトップレスラーになれるんだからな。ああ、しかも選挙に勝てば貴様の有利なルールで戦えるんだからな。散々バレットクラブで悪いことをして、今さらいい子ちゃんぶってよ、卑怯者が恥を知れ、恥を。まあパクリ技ばっかりの卑怯者で弱くて頭のね、てめえが確かに、ルール上取りやすいやつだよな。だけどよ、要はどんな土俵でも誰が相手でも正々堂々処刑してきたこの KOPW の支配者として、この KOPW のに価値を見出したその嗅覚は本物だ、認めてやるよゴリラ。でもな、 KOPW の支配者として戦いを受けてやる。そして KOPW の支配者として、その嗅覚以外にも全てを一流にこの世が引き上げてやるよ、特別にな。この世と戦って処刑されて、そのことを誇りに、兄貴にでも弟にでも泣きつきゃいいよ。残念なお知らせが届きまして、私の紬さんへの思いが届かなかったと。この件においては、誠に、残念でありますが、まあ、男らしく、潔く、つみさんは、まあ、諦めるわけではなく、いつかつみさんを振り向かせる、そういうつもりで、今の私を、つみさんに今の私を
好きになってもらいたい。タグの昔の田口ですけど、今の田口ですけど好きになってもらいたい。そういう思いでこれから次にさんへの思いを胸にこの新日本のリングで頑張れたと思います。これを受けて東京スポーツさんから何か質問が あれば、その今後どういうアプローチの仕方とか具体的な、具体的にそうですね、はい、まず、自宅を特定しまして、まあ、しつこく行こうかなと思います。粘り強くストーキング的な、まあ、悪く言えばストーキング、よく言えば、よく言えば、よく言えばそうですね、恋は盲目ですか、ね、アプローチ、はい、恋は盲目、周り見えなくなりますか、はい、見えなくなる。で、一途、よく言えば一途、あ、よく言えば、よく言えば一途でもストーキング、ね、でも私だとやっぱ一途、いや、69図、よく言えば69図、悪く言えばストーキング。つみさん大好きです。